Чылай чухне аварисен тӗп сӑлтавӗ яваплӑха туйманнинче. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗнче те паян иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетрӗҫ. Аварисен шучӗ чакнӑ, вилнисен тата аманнисен йышӗ те пӗчӗкленнӗ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул 2000 ытла авари пулнӑ. 250 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, икӗ пинӗшӗ аманнӑ. Инкек ытларах чухне водительсен айӑпӗпе пулнӑ. 18 проценчӗ ҫул урлӑ каҫакансен тимсӗрлӗхне пула, вунҫиччӗшӗ ҫул-йӗр пахалӑхӗ начаррипе. Саккуна улшӑнусем кӗртеҫҫӗ, ӑна ҫирӗпрех тӑваҫҫӗ пулин те руль умне ӳсӗрле ларнӑ тӗслӗхсем пурпӗрех пур-ха. Уголовлӑ майпа явап тыттарма пуҫласан лару-тӑру улшӑнасса шанаҫҫӗ ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗнче. Хӑш-пӗр водитель вара ҫанталӑк условийӗсене шута илмесӗр хӑвӑртлӑха чакармасть, хирӗҫ килекен транспорт енне тухать. Ҫакӑ пӗтӗмпех авари патне илсе ҫитерет. Республикӑра ҫул урлӑ каҫакан ачасене таптанӑ тӗслӗх те нумайланнӑ. Сӑлтавӗ тӗрӗс мар каҫнинче. Куншӑн ашшӗ-амӑшӗ кӑна мар, шкул та яваплӑ. Вӗрентекенсен ачасене ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки лайӑхрах ӑнлантармалла. Шӑпӑрлансене машинӑсем ҫине ятарлӑ пиҫиххипе ҫыхмасӑр лартнӑ тӗслӗхсем те чакмаҫҫӗ. Ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.